السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو نيميرو 2 في الكوري de traitement de signal. Donc l'écriture ديال un signal là, l'expression d'une série de Fourier en décomposition x de t égale à la somme de n de moins l'infini jusqu'à plus l'infini de xn exponentielle j de pi n sur t0 t ou bien gn oméga 0 t avec 2 pi sur t égale à oméga. Donc avec x de t, ce coefficient là, les coefficients de série de Fourier égale à x de t 1 sur t0 l'intégrale de alpha jusqu'à alpha plus t0 x de t exponentielle moins g de pn sur t0 t. Donc le alpha il est arbitraire, donc il peut être un 0, 1, 2, 3, donc ça dépend. Donc en général x de t égale à un amplitude, bien non un module exponentiel g une phase. Voilà la phase. On exprime la phase de cette manière là et l'on module de cette façon. D'accord. Pour les coefficients xn sont appelés les coefficients de Fourier, sont appelés les coefficients de Fourier. Ce sont en général des nombres complexes. Les paramètres alpha dont la limite intégrale est arbitraire, donc il se peut être égal à, on prend généralement a égale à 0. Pour la quantité f0 égale à 1 sur t0 et la fréquence fondamentale x de t, on observe la fréquence fondamentale d'un signal, la fréquence fondamentale. Donc la fréquence fondamentale f0 ديال le signal. Donc les autres quand on fait un signal ici, donc 2 f0, donc jamais les fréquences dépendent de la fréquence fondamentale. Donc il y a une fréquence ici 3 f0 et ainsi de suite. D'accord, donc voilà, la fréquence multipliée par cette fréquence fondamentale, le nm multiplié par la fréquence fondamentale pour des in positifs est appelé harmonique d'orange n. Alors, on a l'exemple. Donc la représentation d'un module de la phase de série de Fourier du signal périodique est appelée la représentation discrète spectrale d'un signal apériodique. Voilà, les coefficients de série de Fourier. Le module, on a la phase. Donc la phase elle peut être positive ou négative. Des moins p3, p sur 3, moins p sur 4. Donc j'ai fait par un exemple. Donc voilà un exemple. L'exemple. Donc x de t est un signal périodique représenté par la figure. Voilà, on a de la figure. Donc c'est un signal carré, un rectangle. On appelle ce signal impulsion rectangulaire. Sa décomposition en série de Fourier, يعني غادي نحاولوا نديروا نخدموا هاد le calcul. Donc x de t il y a la somme de n-1 jusqu'à plus l'infini de xn exponentielle avec xn si x de t 1 sur t0 l'intégrale de cette là. Donc غادي نجيو هنايا. Voilà, عندنا xn égale à 1 sur t0 l'intégrale. Donc داك alpha bien le a خديناه كيساوي 0. Donc خديناها كيساوي 0. Donc xn égale à 1 sur t0 l'intégrale moins t0 moins t sur 2 ou bien moins tau sur 2 jusqu'à tau sur 2 de x de t exponentielle moins g de p sur t avec ce signal égal à 1. L'amplitude du signal égale à 1. Donc 1
exponentielle de dt. Donc 1 sur t, t sur moins gn de p, l'intégrale de l'exponentielle, égale, donc 1 sur pn sinus, la sinus de, donc le sinus, il est le sinus voilà le sinus exponentiel moins g moins exponentiel plus g alpha ou bien g alpha ou bien g oméga sur 2g. donc c'est un moins donc c'est l'exponentielle de i alpha moins exponentielle de moins i alpha, c'est la formule de l'air, bien de i sur de i égale à le sinus i alpha. donc voilà هذا هو اللي عندنا exponentielle moins g. غادي خرجنا واحد لو موان هنايا غيمشي مع هاد لو موان، لو تي غيمشي مع لو تي، يبقى لنا 2 جي هي اللي غتعطينا لو سينوس، وتبقى لنا ان بي. فوالا ان بي و لو جي لو موان مشى مع لو موان، دونك بقى لنا لو سينوس ان بي تي سور تي زيرو، ان بي تي سور تي زيرو. دونك غادي نانتروديو هنا واحد القضيه، قلنا لو سينوس cardinal هو le sinus du x sur x. دونك هنايا باش نلقى لو سينوس كاردينال غادي نضرب في واحد لوطو وغادي نعاود نقسم عليه، دونك باش يخرج باش فينالمون. دونك هنا عندنا ان بي تي سور تي زيرو. دونك شحال خاصني هنا لهاد لو تيرم هذا باش غادي نرجعو بحال هذا. دونك غنضرب في تي زيرو الفوق، دونك غادي يكون بعد تي واحد تي زيرو في التحت والفوق، وغنضرب في الطو الفوق والتحت. دونك غادي باش ناخد هذاك لا فورم داك نكمل لو سينوس كاردينال لي سينوس ان بي تو سور تي زيرو سور ان بي تو سور تي زيرو باش نلقى لو سينوس كاردينال، وهنايا غتخرج ليا تي سور تي زيرو. دونك لافيرس، دونك هذا مشى مع لو سينوس كاردينال وبقات لي تي سور تي زيرو. فوالا هذا هو لو كوفيسيون دو سيري دو فوري اللي كنا قلنا هنايا. هذا لي كوفيسيون دو سيري دو فوري اكس ان. دونك غادي نحاول ندوز عاوتاني. دونك فوالا، دونك غادي نحاول نكتب هذاك، نكتب اون ديكومبوزيسيون ولا اون ديكومبوزيسيون اون سيري دو فوري اللي هي هذه x دو تي. دونك ملي كنكالكولي هذا كنرجع كنعوضو في هذا، دونك لا سوم دو اكس ان كذا كذا. دونك غادي نجي هنايا لو سبيكتر، فوالا. دونك لا سوم دو تي سور تي زيرو سينوس كاردينال دو ان بي سور تي زيرو فوا ليكسبونونسيال اللي عندنا هنايا، فوالا فوا ليكسبونونسيال دو بي او بيان جي، ou bien كنكتبو جي دو بي ان سور تي زيرو تي، ولا كنكتبو جي بي اوميغا زيرو تي. دونك هنايا كيما كتبنا هنايا كتبنا جي ان دو بي سور تي زيرو فوا تي. دونك فوالا لا ريبريزونطاسيون دو سينوس كاردينال بهذا لومبليتود، بهذا لو سينوس كاردينال. وهنايا عندنا لا ريبريزونطاسيون دو سبيكتر دو سينيال. دونك هذا لا ريبريزونطاسيون دو سينوس كاردينال، وهذا لا ريبريزونطاسيون دو سبيكتر دو سينيال. دونك لو سينيال هنا ما خصهاش يكون عندنا لو نيجاتيف، دونك توجور لي بوزيتيف. Pour un deuxième exemple, voilà un signal qui est rectangulaire mais fait واحد la partie ديال moins. Donc la période de هذا السينيال هي moins 1,5 jusqu'à 3,5. وهذه هي la période. Pour le premier cas كان عندنا moins t2 moins t2 jusqu'à t2. voilà هذا خطأ هنا t2. donc هنا بهذا l'exemple هذا عندنا moins 1,5 jusqu'à 3 t2. هذه هي la période. donc غادي نبداو خصنا نحسبوا
les coefficients de série de Fourier. Donc 1 demi, l'intégrale de moins 1 demi, le point, moins 1 demi, jusqu'à 3 demi. Donc de x de t exponentielle كذا كذا. Donc pour moins 1 demi jusqu'à 1 demi, عندنا le signe égal à 1. من 1 demi jusqu'à 3 demi, عندنا le signe égal à moins 1. Donc voilà. Donc moins 1 sur g de Pn exponentielle moins g, donc c'est un calcul 1 sur 2 Pn exponentielle g Pn sur 2 moins exponentielle g Pn moins 1 sur moins g de Pn exponentielle gn 3p sur 2 moins g Pn gn gpn sur 2. Donc voilà, on a 1 sur p, un sinus, et moins 1 sur p exponentielle et un sinus. Donc on a بقينا واحد لو sinus. Donc هاد لو كوسينوس اللي بقينا هو اللي غادي يخرج لنا هاد لو كوسينوس ان بي. هاد الاكسبونونسيال اللي بقينا هنا هو اللي يخرج لنا لو كوسينوس. دونك 1 sur p عملنا ب 1 sur p sinus كذا كذا فاكتور دو 1 موان لو كوسينوس. داك الاكسبونونسيال عطانا لو كوسينوس fois le sinus p sur n. Donc les coefficients de série de Fourier donc on a les cas, donc 3 cas, c'est n égale à 4k plus 1 à 2 sur p, donc il a 1 5 je pense en 0 k, donc ça a 1, donc sinus de pi, donc c'est moins 1 avec un moins d'x plus, donc 2 sur np, le sinus c'est sinus p sur 2. Donc le deuxième cas c'est moins 2 sur np, et le troisième cas c'est n c'est 0, c'est n ailleurs. Donc la décomposition de série de Fourier غنكتبوها في x de t اللي كتساوي 2 sur p exponentielle جي بي. هنا سي اون سون، دونك هنايا غادي نكتبوا هادو كاملين يعني في واحد لا لين، يما كنعوضوا 1 ب 2 ب 3 ب 4 ب 5 غادي نلقاو هاد ليكسبرسيون هذا. دونك 2 sur p exponentielle g كذا كذا moins exponentielle moins gpn moins 2 sur 3p كذا كذا exponentielle de 3 moins plus 2. donc بقى نمشيو بلس موان بلس موان بلس موان. دونك في الاخر غادي نلقاو غادي نحاولوا نعوضوا هاد ليكسبونونسيال بلا فورمول دو اولير exponentielle gpn plus exponentielle moins gpn, donc c'est un 2 fois le cosinus. donc عطنا le 4p sur cosinus moins عطنا حتى واحد 2 هنايا غادي يخرج لنا دوك 4 sur 3p، هنا واحد 2 غادي يخرج لنا 4 sur 5p. donc وكنكتبوا بهاد لا فورم هادي 4، donc 4 sur p وكيبقى لينا 4 sur p كيبقى لنا 3 5. donc ce sont des valeurs qui sont impaires, donc 3 5 7 etc. donc voilà غادي يكون عندنا 4 sur p, la somme de moins 1 le cosinus de pn c'est moins 1 k sur les 2k plus 1, c'est les valeurs impaires, fois le cosinus de quelque chose qui est impair fois le np. donc le np il est entre le np هنا راه خص يكون داخل هاد، دونك خصنا واحد لوطر بارونتيز هنايا. فوالا دونك كما قلت لكم بالنسبه لا سيري فوري سي غير الكالكول دي ماتيماتيك، كنتو ما شاء الله تبارك الله راكم عندكم مع الماتيماتيك شويه. ما بغيتش نحاول نبقى نكتب لان انا جيت نكتب هنايا بقى نحاول نكتب لي فالور، دونك غادي نحاول نتعطل بزاف وغادي وكتابه شويه على قد الحال في هذا اللوجيسيال هذا في هذا الطابلو هذا. دونك فوالا داكشي باش قلت انا نحاول نقرا لي فالور. دونك الا ما فهمتوش شي حاجه حاولوا تكتبوها في لي كومونتير باش نحاول نعاود نشرحها. المهم دونك فوالا سيتي دونك غادي نحاول ان شاء الله ندوز فوالا دوزو لا ترانسفورمي de Fourier. donc la transformée de Fourier qui coordonne un signal apériodique peut être considéré comme un signal périodique de la période infinie. Sa fréquence fondamentale est f0 tend vers 0. donc la transformée de Fourier d'un signal non apériodique absolument sommable. donc x de f égale
l'intégrale de moins l'infini jusqu'à plus l'infini de x de t exponentielle g de pf. Donc c'est un signal en temporel, غادي نحولوه لان signal يعني غادي نحولوه للفريكونسيال. Donc يعني la transformée de Fourier زعما il permet de يعني باش نتحولوا من temporel للفريكونسيال. وهنايا عاوتاني اكس دو تي باش نتحولوا من الفريكونسيال غير في اتونسيون هنايا عندنا اكس دو تي دي دو تي، وهنا عندنا اكس دو اف دو اف. دونك هنا كندير في باراب، هنا كنانتيغرو بارابور اف، وهنا كنانتيغرو بارابور تي. pour donc voilà un exemple. Donc voilà un signal non périodique défini par exponentielle moins alpha t pour t égale à 0 et 0 ailleurs, 0 pour t inférieur à 0. Voilà, x de f à quoi est égal? C'est l'intégrale de moins l'infini jusqu'à plus l'infini de x de t exponentielle moins g de pft dt. Donc égale l'intégrale de 0 jusqu'à plus l'infini exponentielle à t. Donc هاد معرف من 0 t supérieur à 0. Donc l'intervalle من moins l'infini jusqu'à 0 n'est pas défini, donc égal à 0. Donc من 0 jusqu'à plus l'infini de exponentielle moins at fois exponentielle moins g de pft dt égale l'intégrale de 0 de plus l'infini, donc de exponentielle moins a plus g de pft dt. Donc on fait l'intégrale, donc exponentielle moins 1 plus g de pft sur moins a plus gft. donc هنا غادي نحاول نعوضو بلوس لانفيني غادي يعطينا 0 moins avec moins نعوضو هنا غادي يعطينا 1 sur moins avec un moins. donc غتحيد علينا الموان، donc تولي 1 sur a plus g de pf. donc le modèle ديال لو سبيكتر هو 1 sur la racine ديال هذا كاري بلس هذا كاري. وبالنسبه لا فاز هي لاك طونجون ديال l'imaginaire sur le réel. voilà. donc voilà le résultat. voilà. donc انا غادي نحبس الفيديو هنايا حتى نحاول نكمل عاوتاني لو برودوي دو كونفوليوشن في الشابيتر. المهم الا كنت ما فهمتيش شي حاجه، حيت هاد الشابيتر الشابيتر الاولى هي غير دي كالكول ماتيماتيك، يعني دي انتيغرال وكذا. الشابيتر اللي مهمه بزاف هي الشابيتر ديال الفلتراج وليشونتيناج وكونتيفيكاسيون. دونك اللي ما فهمتش شي حاجه حاول تكتبوها في الكومونتير باش نحاول نجاوب عليها، ولا نحاول الا فهمت شي حاجه نعاود ندير ان فيديو اخر بوغ ليكسبليكي. الوغ دونك بالنسبه لي تي دي غادي نحاول ندير دي زيكزامبل في التي دي باش تحاولوا تفهموا شويه هاد لي ميثود بالنسبه لو كالكول يعني كومون كالكولي اكس دو اف بور بليزيور. نخدموا بزاف ديال لي زيكزامبل. دونك هادشي اللي كاين. دونك على بروشين فيديو ان شاء الله.